Hei, Kira, mau buat apa? Apa? Oke. Eksperimen? Ini apa ini? Air. Ini apa ini? Minyak goreng. Minyak goreng. Nggak air kencing itu bukan? Ini apa ini? Warna makanan. Oh, pewarna makanan. Oke, gimana caranya buat? Gimana caranya buat? Semuanya 1, 2, 3 tetesin. Tes. Oh, berapa tetes? 3 tetes. Oh, yang pertama ya ambil satu nih. Tetesin ini yang warna apa duluan? Warna yang merah boleh, biru, hijau, kuning, hijau. Merah, kuning, Satu hijau. aja. Ya satu-satu maksudnya. Tetesin dikit-dikit ya. Itu yang warna apa itu? Hijau. Hijau dulu. Oh, 3 tetes gitu. Ke di mana dituangin? Di sini. Di minyaknya. Oh, tetesin aja. Contohin ya. Dikit. Tapi kira kamu yang L. Nah, sekarang yang merah, Oh. yang kuning boleh. Oh, ke minyaknya juga. Ya, semua ke minyak. dikit. Ya, sedikit-sedikit. Satu tetes gitu 3 kali berarti ya. Ntar juga dia. Satu. Cukup. Oh, cukup udah kebanyakan berarti itu. Oh iya ya. Sekarang merah. Iya, udah. Kita juga mau diaduk. Nah, udah itu. Terus Nempel. Oke. terus diapain? Woi, bawa. Nah, sekarang diaduk nih. Diaduk, pengen nih. Sini, diaduk. Aduk terus sampai kecampur. Ayo, terus kasih aduk. Jadi gimana warnanya itu ya? Jadi gitu. Bisa larut. Bisa tuh. Nah, udah nyampur, udah kecampur banget. Oke, sekarang saatnya dibikin kembang api di dalam air. Tuang di sini ya. Nah, ini dituang di sana. Oh, semuanya? Ya, enggak secukupnya. Oh, dikit berarti dikit. Ya. Yuk, diaduk. Coba deh. Ada kira Coba deh. Enggak, langsung aja pakai. Yuk, tapi pelan-pelanin mungkin ya. dikit. Ya, biar sampai penuh ininya. Airnya. Kecil-kecil. Ya, terus. Lagi. Ini warnanya harus dapat. Oh, minyak gorengnya kebanyakan itu. Kok nggak mau? Kok gini ya? Kok nggak mau jadi satu sama airnya ya? Kok nggak mau jadi satu sama airnya itu ya? Nah, tunggu sebentar. What? Kembali dalam air. Lah, Oh, itu warnanya jadi turun. Ih, bagus sekali warnanya. Cantik ya. kamu sini, Mang. Wih, jadi kembang api dalam air ya. Sini. Wah. Lihat di bawah. Wih, Kembang api dalam air, Bang. kayaknya tangannya. Caranya? Ambil minyak lagi bisa bakar. Minyak goreng. Minyak goreng. Ambil lagi ibu gelas air putih. Gelas bening isi air putih. Tata lumpuan. Ih, bagus sekali. Sudah jadi ternyata. Ini Sekarang sudah bisa. nama eksperimennya apa namanya? Membuat apa? Kembang api dalam air. Kembang api dalam air. Oke, bye-bye. Dadah.